Tau kiag nab qa ntawd. Loj tiag tiag nyob qhov zeb. Peb mus caum npua teb ces nab qa dhia nkag pob zeb no na, ob co nab qa dhia nkag hauv qab pob zeb no na. Ces peb yuav dawj kom tau tus nab qa hauv no los na. Loj kawg na, peb twb pom nyob rau hauv lawm na. Npaj siab saib na. Saib na, peb cov aub no mas tib co keej keej xwb na. Npua teb los caum, nab qa los caum li na, kauv los caum na. Peb mas cov aub no peb noj cov aub no tes xwb na. Keej heev na, cov aub no na. Tau ob xyoos no ces peb noj cov aub no tes xwb na, keej tshaj plaws na. Mus caum thaum twg ces yeej tau thaum ntawd xwb na. Nab qa lub no tus no. Nab qa yom. Tus no khwb yuav tom lawm nab qa ko tw ka. Mus xauj ho, nqa teeb xauj. Muaj leej twg nqa teeb? A li, nqa teeb xauj ho. Nab qa mog. Nab qa. Txhom kiag. Es niam aub twb nkag pem pem. Tawm los tso aub tom seb. Txhom aub os. Niam niam koj cas heev kawg thiab. Niam nab qa kawg los. Thib mas nyiam heev tus no. Puas loj? Loj tshaj yog. Loj kawg, lub phuv nib poob tom koj lawm. Ua heev, koj pom los? Nyob ntawd los yog. Nab qa ntawd. Loj tiag tiag nyob qhov zeb qis no. Loj tiag tiag nab qa. Loj tiag tiag. Thiab nws cov nab qa ua lais. Tus no koj tus mas zoo ua nab qa dej cov. Tus nab qa qhuav yom.